s'appelle une sand batterie. Donc c'est une marmite qui est remplie de sable en fait. Là c'est du sable de plage. J'avais fait l'expérience dans le camping-car à partir d'un feu. Et là on va aller vraiment en température carrément sur un feu de bois. On devrait atteindre les 500 degrés je pense à l'intérieur. Et après je la mettrai dans le camping-car pour que ça chauffe pendant plusieurs heures. Donc là on fait monter en température, ça fait à peu près 5 minutes qu'on l'a mis. Alors j'ai pris la mesure laser, on va voir. On arrive à 300, j'ai vu 350 degrés passer. Voilà. Alors pour ce qui est du centre, il n'y a pas moyen, il dépasse vraiment, voilà, on voit il se met. Au bord ça va être 150, au milieu on dépasse les 1000 degrés je pense. Et sur le côté là on va être plutôt dans les, voilà, là on a 360. Et là on regarde Jurassic Park en projetant sur le camping-car. C'est génial. Alors, je vous montre la lumière là. On voit mon camping-car, celui derrière, vise mon camping-car. Voilà. On voit le cinéma quoi. Et là j'en profite pour faire l'expérience parce que je vais la mettre dans le camping-car pour qu'on se chauffe. Et là on a dépassé les 300, voilà, 368 degrés sur le côté. Donc on a déjà monté de 100 degrés par rapport à la dernière fois. On va laisser chauffer encore le sable. Et après je vais le mettre dans le camping-car. Tu parles même le couteau. J'arrive à une température de... Aïe, ça brûle, là ça brûle beaucoup. Entre 340 et 360 degrés. Ça brûle pas mal. 375 degrés sur le côté de la marmite en fait. Alors je l'ai rentré, ça fait déjà 10 minutes que je l'ai rentré. On va essayer, la température là nous met à 200 degrés, 210 degrés. On est monté à peu près de 100 degrés de plus par rapport à la dernière fois. C'est pas immensément plus, mais c'est quand même pas mal du tout. Donc là, on est quand même à une température qui est vraiment, vraiment sympa. On est dans les 200 degrés, hein, grosso modo, à peu près. 215 sur le dessus. On est à 123, donc beaucoup plus que la dernière fois quand même. Et on va voir. Donc là, bien sûr, elle a un petit peu noirci dans le feu. Ça dégage une chaleur assez... Coucou YouTube, c'est le petit matin. Donc l'expérience de la sainte batterie, hein, de la marmite d'hier soir là, qu'on a fait au feu de bois. Je trouve pas qu'il y a une immense... différence en fait avec l'expérience qu'on avait fait sur la gazinière. Carrément, on a eu 100 degrés de plus à peu près avec la marmite au feu, mais par contre on a eu, je sais pas, j'ai pas trouvé qu'il y avait eu énormément de différence. Je pense que la capacité de sable fait la différence sur la durée finalement de chauffe. Ça a marché, bien sûr, ça a radié un bon moment, toujours dans les 4-5 heures, mais par contre on ne peut pas effectivement faire plus que ça avec la capacité de sable. Voilà, donc plus la marmite va être grande et plus on va avoir de la durée. Voilà. Oui, je suis un peu éclaté. Je suis un petit peu fatigué, les nuits sont compliquées en ce moment. Et donc j'ai pu surveiller la marmite pour de ce fait. En tout cas, j'espère que cette vidéo vous a plu. Puis abonnez-vous si vous êtes tombé par hasard. Puis actionnez la cloche. Et c'est là que j'arrête cette discussion.